Leughaidh sinn earrannan eile ann an leabhar Dàn-solais, 6mh caibideil. Song of Solomon, chapter 6. Aig an toiseach. Càit an deach fear do ghràidh, O thusa as àille am measg bhan? Cè an taobh a thionndaidh fear do ghràidh, agus iarraidh sinn e maille riut? Chaidh fear mo ghràidh-sa sìos dha lios, gu leapaichean nan spìosraidh, a dh'ionaltradh anns na liosan, agus a thional lilidh. Is le fear mo ghràidh mise, agus is leamsa fear mo ghràidh. Tha e ag ionaltradh am measg nan lilidh. Is àille thu, a bhean mo ghaoil, mar Thirsa, maiseach mar Ierusalem, uabhasach mar luadh le brataichean. Tionndaidh uam do shùilean, oir chlòimh iad mi. Tha d' fhalt mar threud fhuar, a' nochdadh ro Ghilead. Tha do dheud mar threud chaorach, a thàinig a-nìos bhon àite an nighe, a bheireas gach aon dhiubh càraid, agus gun aon chaora sheasg nam measg. Mar mhìr de phomegranate tha do chamagan, am meadhanach liamh. Tha 60 banrìghrean agus 80 leannan ann, agus òighean gun àireamh. Is ise na h-aonar mo chalman, mo bhean choileanta. Is i aon nighean a màthar i, as seirce anns a rug i. Chunnaic na nigheanan i, agus bheannaich iad i, na banrìghrean agus na leannan, agus mhol iad i. Cò ise a chithear mar a' mhadainn, sgiamhach mar a' ghealach, glan mar a' ghrian, uabhasach mar luadh le brataichean? Do lios nan cnò chaidh mi sìos, a ghabhail beachd air toradh a' ghlinne, a dh'fhaicinn an robh nigheanan fo bhlàth, robh na pomegranatean a' briseadh a-mach. Mun tug mi an aire fhar leam gun do tharraingeadh a-mach gu carbaidean Aminadab. Till, till, a bhean thuilleamach, till, till, agus amharcaidh mi ort. Carson nach amharcadh sibh air a' bhean thuilleamach mar bhuidheann dà each? Amen. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh fhacal. Dha ainm gun robh na h-uile cliù. Thèid mi air ais airson mionaid no dhà chun an 10mh earrainn às a' chaibideil a leugh mi. Leabhar Dàn-solais agus an 6mh caibideil agus an 10mh earrainn. Cò ise a chithear mar a' mhadainn, sgiamhach mar a' ghealach, glan mar a' ghrian, uabhasach mar luadh le brataichean? Cò ise? Tha fios gur e an eaglais a th' ann an sin. Agus tha ceithir samhlaidhean a' leantainn, mìneachadh beagan mu dheidhinn an eaglais a th' ann an sin. Tha an toiseach ag ràdh gu bheil an eaglais, gu bheil i ri faicinn mar a' mhadainn. Is bheir mi sùil air sin. Dòigh no dhà sa bheil Eaglais Chrìosd mar a' mhadainn. Agus a-rithist tha e ag ràdh seo, tha i sgiamhach mar a' ghealach. Dè mar a tha i sgiamhach mar a' ghealach? Agus anns an treas àite tha i seo, tha i glan mar a' ghrian. Agus tha i uabhasach mar luadh le brataichean. Cò ise? Eaglais Chrìosd, agus tha ceithir samhlaidhean sònraichte againn an sin, agus tha an Eaglais coltach ris a' mhadainn, ris a' ghealach, ris a' ghrian, agus ri sluagh le m' brataichean. 'S e armailt a tha sin, saighdearan le m' brataichean. Dè mar a tha an Eaglais mar a' mhadainn? Dòigh no dhà sa bheil i coltach ris a' mhadainn. An toiseach seo, nuair a tha atharrachadh a' tighinn air duine, tha sgriobtar ga chur às an dòigh seo, gu bheil duine a' dol bho dhorchadas gu solas. Agus às an dòigh sin tha an Eaglais mar a' mhadainn. Tha i a' tighinn a-mach à oidhche dorchadas spioradail, agus tha i a' tighinn a-steach gu madainn solas spioradail. Tha i a' dol bho dhorchadas gu solas. Gu nàdarrach, tha a h-uile duine an oidhche spioradail. A h-uile duine an dorchadas spioradail. Agus nuair a tha atharrachadh a' tighinn, tha daoine a' tighinn a-mach à oidhche dorchadas spioradail, agus tha iad a' tighinn gu solas, tha iad a' tighinn dhan a' mhadainn. An fhìrinn ag innse an seo, suidheachadh a h-uile duine, ghabhail Dia an t-saoghail seo, aonta an dream sin nach eil nan creidmhich, air eagal gun dealraicheadh orra solas soisgeul glòrmhor Chrìosd, neach as e ìomhaigh Dhè. Anam an dorchadas gun solas. Ach nuair a tha an oidhche a' falbh agus a' mhadainn a' tighinn, seo an atharrachadh a tha a' tighinn. Dia thug àithne dhan t-solas air tùs dealrachadh a-mach à dorchadas, a dhealraich nar cridheachan, toirt solas eòlas glòir Dhè ann an gnùis Ìosa Crìosd. Agus tha solas Chrìosd a-nis, solas na maidne, dealrachadh a-steach dhan a' chridhe a bha dorch. Beagan solais a' tighinn a-steach, agus an solas a th' ann, solas às a bheil eòlas air glòir Dhè. 'S dè tha a' tighinn a-steach còmhla ris an t-solas a th' ann an sin? Tha iomadh nì a' tighinn a-steach. Tha solas a' tighinn air seo. Tha solas a' tighinn air peacadh, agus air cionta pheacaidh, 's air truaillidheachd a' pheacaidh, 's air cumhachd a' pheacaidh, agus air peanas a' pheacaidh. Agus ann an coinneamh sin, tha solas a' tighinn a-steach air seo. Air Ìosa, bheir thu Ìosa mar ainm air, oir saoraidh e a shluagh fhèin bhon pheacaidhean. Solas air Crìosda mar ìobairt, agus air an uile ghlanas bho gach uile pheacadh. Agus mar a tha tìde a' dol seachad, agus barrachd solais a' tighinn a-steach, tha barrachd solais air peacadh, agus barrachd solais air an ìobairt, agus air an uile ghlanas bho gach uile pheacadh. Agus tha seo a' tighinn a-steach cuideachd. Solas air seo, solas air na feuman 's na h-uireasbhaidhean thug am peacadh a-steach ann an cridheachan dhaoine, ann an anam dhaoine, agus ann an coinneamh sin, tha solas a' tighinn a-steach air seo, rud a bha Eòin ag ràdh, chunnaic sinn a ghlòir, mar ghlòir aon de Mhic an Athar, làn gràs agus fìrinn. Lànachd Chrìosd, fa chomhair a h-uile feum agus a h-uile h-uireasbhaidh, thug am peacadh a-steach dhan an anam. 'S anns an lànachd sin tha e ag ràdh, fhuair sinn uile, agus gràs airson gràs. 'S mar a tha tìde a' dol seachad, barrachd solas ga fhaighinn air uireasbhaidhean agus feuman, agus barrachd solas ga fhaighinn air an lànachd sin 's a' phuinteachd a th' ann an Crìosd, gu bhith coinneachadh ris a h-uile feum a th' ann an sin. Anam a' dol fo dhorchadas gu solas. Agus tha an eaglais mar a bha iad anns an dòigh seo cuideachd. Chan e a-mhàin gu bheil anam a' dol fo dhorchadas gu solas nuair a tha atharrachadh a' tighinn, ach tha anam a' dol fo bhàs gu beatha. Bàs spioradail gu beatha spioradail. Daoine marbh ann an euceartan agus ann am peacaidhean, tha iad an dorchadas, ann an oidhche, bàs spioradail. Ach nuair a tha a' mhadainn a' tighinn, tha iad a' dùsgadh. Dùsgadh a' tighinn dhan anam. 'S an anam a' tighinn beò. Agus nuair a tha an anam a' tighinn beò, mar a tha duine a' dùsgadh a-mach à cadal, tha maothaichean a' tighinn. 'S nuair a tha duine air a dhùsgadh gu spioradail anns a' mhadainn, tha maothaichean spioradail a' tighinn a-steach. 'S dè na maothaichean a th' ann an sin? Daoine air an dùsgadh, tha iad a' tòiseachadh a' faicinn. Na sùilean air am fosgladh, 's tha iad a' tòiseachadh a' faicinn. 'S dè tha iad a' faicinn? Agus cumaidh e an taobh a-staigh an leabhair seo fhèin. Tha iad a' tòiseachadh a' faicinn na rudan a bha an eaglais a' faicinn. Leugh sinn anns a' 5mh caibideil. Tòiseachadh a' faicinn maise Chrìosd, 's glòir Chrìosd, pearsa Chrìosd, dreuchdan Chrìosd, gràdh Chrìosd. Tòiseachadh a' faicinn Chrìosd, sònraichte ann am measg 10,000, geal agus dearg, agus gu lèir ionmhainn. Maothachadh a th' ann an sin a' tighinn, tòiseachadh a' faicinn maise Chrìosd, agus am maothachadh a tha seo a' tighinn cuideachd le dùsgadh, tòiseachadh a' cluinntinn. 'S dè bha an eaglais a' cluinntinn? Bha i a' cluinntinn seo: Guth fear mo ghràidh, feuch tha e a' teachd, leumnach air na beanntan, 's toirt sìth air na tulaichean. Tòiseachadh a' cluinntinn sin, guth Chrìosd, agus a h-uile h-uair a tha i ga chluinntinn, an eaglais ag ràdh seo, 's ro mhilis a bheul. Tòiseachadh a' faicinn, 's tòiseachadh a' cluinntinn, agus seo cuideachd, tòiseachadh a' labhairt agus a' còmhradh. 'S dè bha an eaglais ag ràdh? Bha i ag ràdh seo ri Crìosd: Tarraing mi, agus às do dhèidh roimhe sin, 's an anam a th' air a dhùsgadh, tòiseachadh ag ràdh sin ri Crìosd a h-uile latha 's a h-uile madainn: Tarraing mi, agus às do dhèidh roimhe sin, 's ag ràdh seo ri Crìosd: Innis dhomh, o thusa dha bheil gràdh aig m' anam, càit an ionaltair thu do sheudan, càit an robh thu a' laighe sìos mu mheadhan-latha, càit am bi do shluagh a' cruinneachadh, càit am bi thu a' toirt dhaibh beathachadh, càit am bi thu a' coinneachadh riutha. Tarraing mi, agus às do dhèidh roimhe sin, chòmhradh sin a' tòiseachadh, agus tha seo cuideachd a' tòiseachadh. Tha gluasadan a' tòiseachadh, 's dè na gluasadan a th' ann an sin? Às do dhèidh roimhe sin. An fheadhainn a th' air an dùsgadh, tha iad a' tòiseachadh ruith às dèidh Chrìosd, 's tha iad a' tòiseachadh leantainn Chrìosd, 's toirt ùmhlachd do Chrìosd. Agus mar a bha an eaglais anns an àm, lorg Chrìosd an-còmhnaidh, 's a' sireadh Chrìosd, ruith às a dhèidh, ag iarraidh a làthaireachd, 's ag iarraidh a bheannachd, agus ag iarraidh a cho-chomann, agus am mothachadh seo a' tighinn cuideachd, gluasad a' tighinn, an eaglais a' gluasad, às dèidh Chrìosd, mar a bha mi ag ràdh, às dèidh roimhe sin, agus am mothachadh seo a' tighinn cuideachd, an eaglais a' fàs mothachail air acras, agus ag ràdh seo, fo sgàil a mhiannaich mi, agus shuidh mi sìos, 's bha a thoradh milis dha mo bhlas, na maothaichean sin a' tighinn a-steach dhan anam, nuair a tha e air a dhùsgadh sa mhadainn, faicinn 's a' cluinntinn, labhairt agus a' gluasad, 's a' faireachdainn acras spioradail. Bho dhorchadas gu solas, bho bhàs gu beatha, agus an eaglais mar a bha i anns an dòigh seo cuideachd, 's tha seo againn anns a' chòigeamh caibideil. An eaglais mar a bha i anns an dòigh seo, tighinn a-mach à oidhche, cùl sleamhnachaidh, à oidhche, bàs spioradail. Seo a bha an eaglais ag ràdh anns a' chòigeamh caibideil. Tha mi am chadal, ach tha mo chridhe na fhaireachadh. Guth fear mo ghràidh a' bualadh, 's dè bha e ag ràdh, fosgail dhomh, a phiuthar, a chèile, mo chalman, mo bhean coileanta, oir tha mo cheann còmhdaichte le drùchd, agus mo chiamhan le broinn na h-oidhche. Drùchd na maidne, tha e air a bhith aig an doras agus a' bualadh fad na h-oidhche, agus an eaglais ann an oidhche, cadal a chùl sleamhnachaidh. Agus dè tha an eaglais ag ràdh? Chuir mi dhìom mo thrusgan, cionn 's a chuir mi orm e. Dh'ionnlaid mi mo chasan, cionn 's a shalaicheas mi iad. Leisg agus leisg spioradail. Ach cha do dh'fhàg Crìosd aig sin e. Tha seo air a ràdh, chuir fear mo ghràidh a làmh tro tholl na glaise, agus ghluaiseadh m' inbhe air a shon. Tha e fhèin a' fosgladh doras a cridhe, tha e fhèin a' fosgladh an dorais, 's tha e mar gum biodh ga fhosgladh, toirt a' ghlas dheth bhon an taobh a-staigh, 's tha e a' tòiseachadh a' gluasad, tha spioradalachd a' tighinn air ais, beagan. Dh'èirich mi, tha e ag ràdh, a dh'fhosgladh do fhear mo ghràidh, agus thill mo làmhan mire, 's mo bheòil mire reòiteach, mo làmhan a' glaise. Tha e a-nis a' gluasad barrachd, agus tha e a' dol chun an dorais, 's tha e a' faighinn an sin comharraidhean gun robh e ann, agus comharraidhean air a ghràdh ga taobh. Agus dh'èirich i an uair sin 's dh'fhosgail i an doras. Agus nuair a dh'fhosgail i an doras, thionndaidh e air falbh. Dh'imich e roimhe, thionndaidh e air falbh, 's cha robh e ann. 'S dh'iarr mi e, 's cha d' fhuair mi e, dh'fhairich mi air, agus cha do fhreagair e. Dè as coireach? Carson a bha e air falbh? 'S e air fad na h-oidhche a thoirt aig an doras ag iarraidh a-steach. 'S mu dheireadh nuair a dh'fhosgail i an doras, thionndaidh e air falbh, 's dh'imich e roimhe. Dè bu choireach ris sin? O, bha rud aice ri fhoghlam. Dh'fheumadh i seo fhoghlam. Cho luachmhor 's a tha làthaireachd agus a' cho-chomann, agus dh'fheumadh i foghlam an rud air an robh i a' dùnadh an dorais. Cho luachmhor 's a bha nì 's am fear air an robh i a' dùnadh an dorais, agus dh'fheumadh i sin ionnsachadh. Dh'fheumadh i ionnsachadh gun robh i a' dùnadh an dorais air Crìosd 's a cho-chomann, agus cho luachmhor agus a bha a h-uile càil a bh' ann an sin, 's dh'fheumadh i foghlam seo, bhith ag ionndrainn. Agus tha i a' dol a-mach dhan a' bhaile, tha i a' dol a-mach dhan a' chathair, agus tha luchd-faire a' coinneachadh rithe, 's luchd-coimhead na mala, 's tha iad a' dèanamh seòrsa de chron oirre. Bidh feadhainn ag ràdh gur e ministearan is teachdairean sluagh-chruthaithe a tha sin, ach 's ann a tha iad ga smachdachadh, is ann gum foghlam i mar a chaidh ceàrr. agus thachair oirre nigheanan Ierusalem. Agus thuirt i riutha, Cuiribh mar fhiach oirbh, nigheanan Ierusalem. Ma gheibh sibh fear mo ghràidh, gun innis sibh dha mar a tha mi tinn le gràdh. Agus chuir iad a' cheist seo oirre, Ciod e fear do ghràidh-sa seach fear gràidh eile? Ciod e fear do ghràidh-sa gun do chuir e an dòigh seo mar fhiach oirnn? Sin a' cheist. Agus an eaglais, tha a-nis ag ionndrainn 's a' sireadh Chrìosd air an robh i air an doras a dhùnadh. Agus tha a-nis a' falbh fhaighinn. Dè tha i a' dèanamh? Dè bhios ionndrainn a' dèanamh nuair a tha ceistean air faighneachd? Thòisich i a' dèanamh seo. Thòisich i a' cuimhneachadh agus a' cur an cèill a chliù. Agus nuair a tha an eaglais ag ionndrainn, agus nuair a tha gràdh ag ionndrainn, tha gràdh a' cuimhneachadh. Agus nuair a tha gràdh a' cuimhneachadh 's ag ionndrainn, tha e a' cuimhneachadh gu mionaideach. 'S tha e a' coimhead air ais 's a' cuimhneachadh. Cuimhneachadh air maise Chrìosd. Cuimhneachadh air a làthaireachd. Cuimhneachadh air a cho-chomann. Cuimhneachadh air amannan eile. Cuimhneachadh nuair a bha làthaireachd aige. Cuimhneachadh na briathran a bha i a' cluinntinn. Ionndrainn, cuimhneachadh gu mionaideach air làithean eile, agus a' cur an cèill a chliù gu mionaideach, cuimhneachadh air a h-uile càil, agus 's e sin mar an eaglais, sin mar a tha gràdh ag ionndrainn, cuimhneachadh agus a' sireadh agus a' lorg cuspair sin b' àbhaist a bhith aice, le làthaireachd agus le co-chomann, agus cha b' fhada gus an d' fhuair i e. 'S nuair a thèid thu a-steach dhan 6mh caibideil, tha i a' lorg an sin. Tha nigheanan Ierusalem ag ràdh, càit an deach fear do ghràidh? 'S i oirre, sin e maille riut. 'S tha i ag ràdh, chaidh fear mo ghràidh-sa sìos do leasaibh, gu leapaichean na spìosraidh, dh'ionaltradh anns na leasaibh, agus a h-ional lilidh. Agus an anam bhios a' sireadh ann am fìrinn, 's ag ionndrainn, cha bhi e fada gu lorg a-rithist. An eaglais mar a bha iad a' tighinn a-mach à cùl-sleamhnachadh spioradail, agus an eaglais mar a bha iad anns an dòigh seo cuideachd. Anns an treas caibideil, chuala sinn beagan dhen seo an t-seachdain a chaidh. Bidh amannan ann agus bidh Crìosd a' falach a ghnùis, 's ga fhalach fhèin, chan ann air sgàth cùl-sleamhnachadh, ach airson a bhith a' cur dearbhadh air an eaglais, 's a lean an eaglais ga iarraidh 's ga shireadh 's ga lorg. Agus nuair a tha e a' dèanamh sin, 's e oidhche a th' ann dhan an eaglais. 'S an eaglais ag ràdh seo, treas caibideil, air mo leabaidh anns an oidhche, dh'iarr mi an tì dha bheil gràdh aig m' anam. Dh'iarr mi e, ach cha d' fhuair mi e. Ach cha do dh'fhuirich i aige sin, chaidh i a-mach dhan a' bhaile ga lorg, agus thachair oirre luchd-faire. 'S thuirt i ris an luchd-faire, am faca sibh an tì sin dha bheil gràdh aig m' anam? 'S tha e ag ràdh, cha b' fhada gus an do lorg i e, 's gus an d' fhuair i e, 's rinn i grèim air, 's cha leigeadh i às e, gus an tug i e a taigh a màthar, 's dha seòmar-sa a rug i. Càit an tug i e nuair a rinn i grèim air? Thug i cuideachd na h-eaglais, 's a bhas gu luath e. 'S tha i ag ràdh seo, cuiribh mar fhiach oirbh, nigheanan Ierusalem, air earbsa agus air èildean na machrach, nach cuir sibh dragh air, 's nach dùisg sibh mo ghràdh gus an àill leis fhèin. Agus aon nì air a' phuing seo. An eaglais. Bhiodh iad ag ràdh seo mu dheidhinn an eaglais. Ann an staid gràis, gur e a th' ann an eaglais anns an oidhche, fad àm staid gràis, gur e oidhche na h-eaglais a th' ann an sin, 's gu bheil a h-uile càil anns na sgàilean agus tro na sgàilean, gus an tig a' mhadainn, gus am bris an latha agus an teich na sgàilean, faicinn Chrìosd 's a h-uile càil dorcha tro ghlainne, ach an uair sin, nuair a bhriseas an latha-sa, theicheas na sgàilean, bidh air gam faicinn, aghaidh ri aghaidh, an oidhche, an eaglais, mar a' mhadainn, agus sgiamhach mar a' ghealach. Dè mar an eaglais sgiamhach mar a' ghealach? Tha i sgiamhach mar a' ghealach anns an dòigh seo. Tha a' ghealach slàn nuair a chì thu i shuas anns an adhar, an adhar dorch, tha i maiseach, tha i sgiamhach, agus sin mar an eaglais. Dealrachadh maiseach le solas ann an saoghal dorch, dealrachadh, agus mar a' ghealach anns an dòigh seo, tha a' ghealach a' dealrachadh le solas a tha a' tighinn à àite eile, le solas a tha a' tighinn bhon a' ghrian. Sin mar an eaglais, solas a' tighinn bho ghrian na fìreantachd, agus a' dealrachadh a-steach a chridhe na h-eaglais, agus an eaglais a' dealrachadh leis an t-solas a th' ann an sin, ann an saoghal dorch. Ar solas a' dealrachadh ann am fianais dhaoine, 's iad a' faicinn ar deagh oibriù, 's toirt a glòir dhan an Athair. Dealrachadh mar lòchran solais, ann am measg ginealach fhiar agus chrost, baile air a thogail air mullach sliabh, sgiamhach mar a' ghealach, dealrachadh le solas, agus sgiamhach mar a' ghealach anns an dòigh seo cuideachd. Mar a chì sinn às, mar a bhios sinn a' coimhead ris, tha a' ghealach shuas anns na nèamhan, agus sin mar an eaglais cuideachd. Tha na h-anaman agaibh sgrìobhte ann an nèamh. Tha ar caitheamh-beatha air nèamh. Tha sibh air ur togail suas dha na h-ionadaibh nèamhaidh ann an Crìosd, agus maille ri Crìosd, agus tha sibh air ur beannachadh leis gach uile bheannachadh spioradail ann an ionadaibh nèamhaidh ann an Crìosd. 'S dè tha sin a' ciallachadh dhuinn, am measg rudan eile tha e a' ciallachadh seo, ma dh'èirich sibh maille ri Crìosd, iarraibh na nithean a tha shuas, far a bheil Crìosd na shuidhe aig deas làimh Dhè. Suidhibh ur n-aigne na nithean a tha shuas, agus chan ann na nithean a tha abhus air an talamh. 'S dè tha còir againn a bhith ag iarraidh? Ar caitheamh-beatha air nèamh. Dè as còir dhuinn a bhith ag iarraidh? 'S tha mi air mòran dhen sin a ràdh mar-thà. Taobh a-staigh an leabhair seo fhèin, 's còir dhuinn a bhith ag iarraidh seo, mar a bha an eaglais ag iarraidh. Fo sgàil a mhiannaich mi, agus shuidh mi sìos, 's bha a thoradh milis dham bhlas. Còir againn a bhith ag iarraidh sin. Threòraich mi do thaigh-nighean, agus b' e bhratach tharam an gràdh, taigh na cuirme gu cuirmean. Còir againn a bhith ag iarraidh sin. Làmh chlì fo mo cheann, 's làmh dheas timcheall orm, gam tharraing dlùth dha fhèin. Còir againn a bhith ag iarraidh sin. Còir againn a bhith ag iarraidh seo. Ga fhaicinn mar a bha an eaglais ga fhaicinn. Ag amharc a-mach air na h-uinneagan, agus ga nochdadh fhèin tron a' chlèith. Ag amharc a-mach air uinneagan na fìrinn, ga shealltainn fhèin tro chlèith na fìrinn. Gum bi sinn a' faicinn a' mhais ann an sin. Còir againn a bhith ag iarraidh seo, a bhith a' cluinntinn a ghuth, guth fear mo ghràidh, feuch tha e a' teachd, leumnach air na beanntan, 's toirt sìthiche air na tulaichean. 'S còir againn a bhith ag iarraidh seo, rud a bha an eaglais ag iarraidh, gum biodh i a' cluinntinn a guth ag ràdh seo, mo chalman, ann an sgolta na creig, ann an ionad dìomhair a' bhruaich, leig dhomh amharc ort, leig dhomh do ghuth a chluinntinn, do ghuth binn agus daoga is maiseach. Tha e ag iarraidh gum bi sinn a' dlùthachadh air, bu chòir dhuinn a bhith ag iarraidh a bhith a' dlùthachadh air, agus a bhith a' labhairt ris. Chan eil sin ach beagan dha na nithean a tha shuas as còir dhuinn a bhith ag iarraidh. Cò ise a chithear mar a' mhadainn, sgiamhach mar eallach, agus glan mar a' ghrian. Dè mar tha an eaglais? Glan mar a' ghrian. Tha i glan mar a' ghrian anns an dòigh seo co-dhiù. Ann an leabhar an Taisbeanaidh anns an 12na caibideil, tha an eaglais an sin air a samhlachadh ri bean, agus tha i air a sgeadachadh, air a còmhdach leis a' ghrian. Agus fon t-sealladh sin, tha an eaglais glan mar a' ghrian, tha i air a sgeadachadh 's air a còmhdach le fìreantachd, grian na fìreantachd, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil i glan, agus tha Crìosd ag ràdh seo ma timcheall: Tha thu àill, a bhean mo ghaoil, smul chan eil annad. Agus tha an eaglais ga cur, ga faicinn fhèin anns an dòigh seo. Dubh tha mi, ach sgiamhach. Tha i ga faicinn fhèin sgiamhach ann am fìreantachd Chrìosd. Cho luath as fheàrr fìreantachd an fhìor duine. Culaidh aodaich, ag ràdh san t-Salm, tha culaidh aodaich oidhirp fòs air obrachadh le òr. Dè an culaidh a th' ann an sin air obrachadh le òr? Fìreantachd an fhìor duine, 's an eaglais glan às an fhìreantachd sin. Agus tha i glan fon t-sealladh seo cuideachd mar a' ghrian. Chan e a-mhàin air a còmhdach le fìreantachd Chrìosd, ach a-nis, nuair a tha i air a còmhdach le fìreantachd Chrìosd, tha glanadh a' tòiseachadh a-staigh às na crìochan aca, agus tha iad air an glanadh nan cridhe fo eagallan, 's fo shaoghaltachd, 's fo thruaillidheachd, 's fo ana-mhiannan na pheacaidh, 's fo shaoghaltachd. Glanadh a' tòiseachadh às a' chridhe, nighean an Rìgh gu dearbh a-staigh, tha uile làn de ghlòir, tha glanadh a' tòiseachadh an taobh a-staigh, uile làn de ghlòir, 's glanadh a tha coltach ri ìomhaigh Chrìosd, ri glòir Chrìosd, a' nuadhachadh san duine gu h-iomlan, a rèir ìomhaigh Chrìosd, dèanamh comasach air a bhith a' faighinn bàs dhan a' pheacadh, 's a' tighinn beò do dh'fhìreantachd, agus a' buannachadh ann an sin. Glan ann am fìreantachd Chrìosd, agus glanadh a-nis a' tòiseachadh às a' chridhe, 's dol air adhart, agus an dèidh sin, tha glanadh a' dol air adhart nan cridhe. 'S e seo an ùrnaigh a th' aca a h-uile latha: Dhia, cruthaich annam cridhe glan, ath-nuadhaich spiorad ceart. 'S chan eil iad ga faicinn fhèin glan nan cridhe. 'S an ùrnaigh sin aca 's bidh an-còmhnaidh. Ach an gealladh seo an còmhnaidh leis an ùrnaigh: 'S beannaicht iadsan tha glan nan cridhe, oir chì iad Dia. 'S mar as glan a bhios sinne nar cridhe anns an t-saoghal a tha seo, ann an gràs, 's ann as motha a bhios sinne a' faicinn Dia ann an Crìosd, 's ann as motha a bhios sinne a' faicinn na nithean sin a bha an eaglais a' faicinn, fear a' gràidh, sònraichte am measg 10,000, geal agus dearg, uile gu lèir ionmhainn. 'S ann as motha a bhios sinne a' mealtainn dha làthaireachd, mar a bha an eaglais ga mhìneachadh. 'S ann as motha a bhios sinne a' cluinntinn dha ghuth, 's ro mhilis a bheul. Sgiamhach mar eallach, glan mar a' ghrian, agus uabhasach mar luadh le brataichean. 'S e armailt a tha sin, le brataichean. Feaglach mar armailt le brataichean. 'S e seo rud a tha iongantach. An eaglais a tha mar a' mhadainn, làn solas, 's co-chomann, 's gràdh Chrìosd, 's a' deàlrachadh mar eallach, glan mar a' ghrian, 's e th' ann eaglais tha cathachadh, 's a tha na blàr cath a h-uile latha, anns an t-saoghal a th' ann an seo, tha an eaglais, tha i a' cathachadh. Buinidh sin dhi, agus an eaglais, tha i air a còmhdach le fìreantachd Chrìosd, leis an trusgan a th' ann an sin, tha i cuideachd air a còmhdach le seo, air a còmhdach le uile-ar-amachd Dhè, là an dèidh là. 'S e rud iongantach a tha sin. 'S cuiridh seo às an cathachadh, cuiridh seo às an gleic. Chan eil sinn a' gleic a-mhàin ri fuil agus ri feòil, ach ri uachdaranachdan, ri cumhachdan, riaghailteirean dorchadas an t-saoghail seo, aingidheachd spioradail ann an ionadaibh àrda. Cathachadh an aghaidh saobhal san diabhal san fheòil, cuilbheartan Shàtain, còmhla ri saoghaltachd agus an fheòilmhorachd. Buadhaidhean Shàtain. Sin an nàmhaid as motha. Agus tha cath ann a h-uile là. Sàtan agus cuilbheartan. Sàtan mar leòmhann beucach, ag imeachd sìos agus suas, sireadh cò dh'fhaodas a shlugadh suas, dèanamh tòrr fuaim, agus an Sàtan mar fhear-casaid nam bràithrean, cur rudan às do leth. Sàtan mar an seann nathair naofa, le seòltachd agus le puinnsean. Sàtan mar aingeal soillse, toirt ort a bhith a' mìneachadh nan sgriobtairean ceàrr. Sàtan mar nàmhaid, gad fhuathachadh. Sàtan mar fhear-moilidh, ag iarraidh a bhith a' dèanamh a h-uile moilleadh air d' anam. Agus tha an gleic sin ann a h-uile là, cogadh naomh. Tha thu a' cur ort uile-ar-amachd Dhè, agus 's e seo a bha Pòl ag ràdh a thaobh bheatha fhèin, chòmhraig mi an dèidh chòmhraig. Agus ge bith dè bhios an eaglais a' sealbhachadh a thaobh beannachd 's co-chomann 's làthaireachd Chrìosd anns an t-saoghal seo, tha blàr catha ann a h-uile là, agus bidh sin ann fhad 's a bhios an eaglais anns an t-saoghal. An eaglais anns an t-saoghal, an eaglais a' cathachadh, ach tha an là a' dol a thighinn, agus 's e a bhios ann an eaglais air buadhachadh, cha bhi cath ann tuilleadh. 'S nuair a bhios a h-uile càil a th' ann an sin seachad, fuaimean a' chogaidh seachad, agus stoirmean a' chogaidh seachad, an eaglais, chithear mar a' mhadainn, cha bhi dorchadas sam bith ann tuilleadh, 's cha bhi an eaglais a' call co-chomann Chrìosd, 's cha bhi an eaglais ag ionndrainn tuilleadh, oir bidh madainn ann an-còmhnaidh, cha bhi oidhche ann an sin. Agus an eaglais a tha sgiamhach mar a' ghealach, bidh i a' deàlrachadh ann an sin, mar nach robh i riamh a' deàlrachadh ann an seo, agus grian na fìreantachd a' deàlrachadh oirre. Glòir Dhè a' deàlrachadh ann sin shuain is solas dha, agus an eaglais glan mar a' ghrian, bidh i nas glaine na bha i riamh, iomlan glan, iomlan naomh, còmhdaichte le na cuibhlean, fada geala, agus an eaglais tha a' cathachadh ann an seo, an eaglais tha a-nis air buaidh a thoirt. Cò ise? Chithear mar a' mhadainn, sgiamhach mar a' ghealach, glan mar a' ghrian, uabhasach mar luagh le m' brataichean. Fàgaidh mi aig sin e.